Conte Andersen, édition et traduction de Marc Hocher. La petite sirène. Bien loin dans la mer, l'eau est bleue comme les pétales du plus beau bleuet, pure comme le verre le plus transparent, mais elle est très profonde, plus profonde qu'aucune encre ne peut atteindre. Il faudrait empiler une grande quantité de clochers pour monter du fond à la surface. C'est là en bas qu'habite le peuple de la mer. Mais n'allez pas croire que le fond se compose uniquement de sable blanc et nu. Non. Il y pousse les plantes et les arbres les plus bizarres, qui sont si souples que le moindre mouvement de l'eau les fait s'agiter comme s'ils étaient vivants. Tous les poissons, petits et grands, se faufilent entre les blancs. Tous les poissons, petits et grands, se faufilent entre les branches comme les oiseaux ici dans l'air. À l'endroit le plus profond se trouve le château du roi de la mer, dont les murs sont de corail, les hautes fenêtres en ogive de bel ambre transparent, et le toit de coquillages qui s'ouvre et se ferme au gré du courant. C'est joli à voir, car chacun des coquillages renferme des perles brillantes. Une seule d'entre elles serait un superbe ornement dans la couronne d'une reine. Depuis de nombreuses années, le roi de la mer était veuf, et sa vieille mère tenait sa maison. C'était une femme intelligente, mais fière de sa noblesse. C'est pourquoi elle portait 12 huîtres à sa queue, tandis que les autres grands personnages n'avaient le droit d'en porter que 6. Elle méritait pas moins de grands éloges, en particulier parce qu'elle aimait beaucoup les petites princesses de la mer, ses petites filles. C'étaient 6 enfants charmantes, mais la plus jeune était la plus belle de toutes. Elle avait la peau claire et douce comme un pétale de rose, les yeux bleus comme le lac le plus profond. Mais, comme ses sœurs, elle n'avait pas de pieds, son corps se terminait par une queue de poisson. Toute la journée, les enfants pouvaient jouer dans les grandes salles du château, où les fleurs vivantes poussaient sur les murs. Lorsqu'on ouvrait les grandes fenêtres d'ambre, les poissons nageaient jusqu'à elles. Comme chez nous les hirondelles entrent en volant quand nous ouvrons, mais les poissons nageaient directement jusqu'aux petites princesses. Ils mangeaient dans leurs mains et se laissaient caresser. À l'extérieur du château, il y avait un grand jardin, avec des arbres d'un rouge feu et d'un bleu sombre. Les fruits brillaient comme de l'or, et les fleurs comme un feu ardent, en agitant sans cesse leurs tiges et leurs feuilles. Le sol lui-même était fait du sable le plus fin, mais il était bleu, comme un soufre en combustion. Comme du soufre en combustion. Une étrange lueur bleue recouvrait tout. On aurait pu croire qu'on était bien haut dans l'air, et qu'on ne voyait que le ciel au-dessus et au-dessous, plutôt qu'au fond de la mer. Par calme plat, on pouvait apercevoir le soleil. On aurait dit une petite fleur pourpre dont le calice produisait toute la lumière en abondance. Chacune des princesses avait dans le jardin sa petite parcelle qu'elle pouvait retourner et planter comme elle le voulait. L'une donna à son parterre de fleurs la forme d'une baleine, l'autre préféra que le sien ressemble à une petite sirène. Mais la plus jeune fit le sien rond comme le soleil, et n'y planta que des fleurs qui répondaient à un éclat rouge comme lui. C'était une enfant étrange, silencieuse et réfléchie. C'était une enfant étrange, silencieuse et réfléchie, et, tandis que ses sœurs décoraient leur petit domaine avec les objets les plus curieux provenant des bâtiments naufragés, elle se contentait, hormis les fleurs rouges qui ressemblaient au soleil de là-haut, d'une jolie statue de marbre. C'était un charmant petit garçon taillé dans la pierre blanche et claire, qui était tombé au fond de la mer lors d'un naufrage. Elle planta à côté de la statue un saule pleureur, couleur de rose, qui poussait magnifiquement et la couvrait de ses branches fraîches, qui retombaient jusque sur le sable bleu, et l'ombre prenait une couleur violette et s'agitait comme les blanches. Et s'agitait comme les branches. On aurait dit que la cime et les racines jouaient à s'embrasser. Elle n'avait pas de plus grande joie que d'entendre parler du monde d'en haut, où vivent les humains. Il fallait que sa vieille grand-mère lui dise tout ce qu'elle savait sur les bateaux, les villes, les hommes et les animaux.
Elle s'émerveillait surtout de ce que, sur la terre, les fleurs aient un parfum. Elles n'en ont pas au fond de la mer, de ce que les forêts y soient vertes, et de ce que les poissons qu'on voyait entre les branches puissent chanter si haut et si agréablement que c'en était un plaisir. C'étaient les petits oiseaux que la grand-mère appelait des poissons, sans quoi elle ne se serait pas fait comprendre, puisque ces petites filles n'avaient jamais vu d'oiseaux. Lorsque vous aurez 15 ans, dit la grand-mère, vous aurez la permission de monter à la surface de la mer et de vous asseoir au clair de lune sur des rochers pour voir passer les grands bateaux, et vous verrez des forêts et des villes. L'année suivante, l'aînée des sœurs devait avoir 15 ans, mais les autres, Eh bien, comme il n'y avait qu'une année de différence entre chaque sœur, la plus jeune d'entre elles devait donc attendre encore 5 ans avant de pouvoir monter au fond de la mer, pour voir comment c'était chez nous. Pour pouvoir monter du fond de la mer, pour voir comment c'était chez nous. Mais l'une promettait toujours à l'autre de lui dire ce qu'elle avait vu et ce qu'elle avait trouvé de plus beau le premier jour, car leur grand-mère n'en disait jamais assez, et il y avait tellement de choses qu'elle voulait savoir. Aucune n'était aussi impatiente que la plus jeune, justement celle qui avait le plus longtemps à attendre, et qui était si tranquille et si réfléchie. Souvent, la nuit, elle se tenait près de la fenêtre ouverte et levait le regard vers l'eau bleue sombre que les poissons battaient de leurs nageoires et de leur queue. Elle apercevait en effet la lune et les étoiles. Leur éclat était certes bien pâle, mais au travers de l'eau, elle semblait beaucoup plus grande qu'à nos yeux. Si une sorte de nuage noir passait sous elle, elle savait que c'était une baleine ou un bateau plein de gens. Ils ne pensaient certainement pas qu'une charmante petite sirène étendait au-dessous d'eux ses mains blanches vers la quille. L'aînée des princesses eut alors 15 ans, et elle put monter à la surface de la mer. Quand elle revint, elle avait 100 choses à raconter, mais le plus délicieux, disait-elle, c'était de rester étendue sur un banc de sable dans la mer calme et de voir tout près du rivage la grande ville où les lumières brillaient comme des centaines d'étoiles. D'entendre la musique et le brouhaha des voitures et des hommes, de voir les nombreux clochers et leurs flèches, et d'entendre sonner les cloches. C'est justement parce qu'elle ne pouvait pas y aller que tout cela lui faisait le plus envie. Oh, comme sa petite sœur l'écoutait attentivement. Et quand, plus tard dans la soirée, elle se tint près de la fenêtre ouverte, pour regarder au travers de l'eau, bleu sombre, elle pensa à la grande ville et à tout son brouhaha. Et elle crut alors entendre le son des cloches descendre jusqu'à elle. L'année suivante, la deuxième sœur eut la permission de monter à travers l'eau et de nager où elle voulait. Elle sortit sa tête de l'eau au moment où le soleil se couchait, et c'est ce spectacle qu'elle trouva le plus ravissant. Tout le ciel ressemblait à de l'or, dit-elle, et quant aux nuages, eh bien, elle ne se lassait pas de décrire leur beauté. Ils étaient passés au-dessus d'elle, rouges et violets, mais beaucoup plus rapides qu'eux. Une bande de cygnes sauvages volait, tel un long voile blanc, au-dessus de l'eau, à l'endroit où se trouvait le soleil. Elle se mit à nager dans cette direction, mais il s'enfonça, et la lueur rose s'éteignait à la surface de la mer et sur les nuages. L'année suivante, la troisième sœur monta à la surface. C'était la plus hardie de toutes. Ainsi elle remonta le cours d'un large fleuve qui se jetait dans la mer. Elle vit de charmantes collines vertes plantées de vignes, des châteaux et des fermes apparaissaient au milieu de forêts magnifiques. Elle entendit tous les oiseaux chanter, et le soleil était si chaud qu'elle fut obligée de plonger souvent sous l'eau pour rafraîchir son visage brûlant. Dans une petite baie, elle rencontra une foule de petits enfants d'hommes. Ils étaient tout nus, et ils pataugeaient dans l'eau. Elle voulut jouer avec eux, mais ils se sauvèrent tous effrayés. Et un petit animal noir arriva. C'était un chien, mais elle n'avait jamais vu de chien auparavant. Il aboyait si terriblement après elle qu'elle prit peur et qu'elle regagna promptement la mer. Mais jamais elle ne put oublier les magnifiques forêts, les vertes collines et les gentils enfants qui savaient nager dans l'eau, quoiqu'il n'ait pas de queue de poisson. La quatrième sœur n'était pas aussi hardie. Elle resta au beau milieu de la mer sauvage, et elle raconta que c'était justement ce qu'il y avait le plus beau. On voyait à plusieurs lieues à la ronde, et le ciel recouvrait l'eau comme une grande cloche de verre. Elle avait bien vu des bateaux, mais de très loin, ils ressemblaient à des goélands,
Les joyeux dauphins avaient fait des calbutes, et les grandes baleines avaient fait jaillir de l'eau par leurs évents, si bien qu'on aurait cru voir une centaine de jets d'eau un peu partout. C'était maintenant le tour de la 5e sœur. Son anniversaire tombait précisément en hiver. Aussi vit-elle ce que les autres n'avaient pas pu voir la première fois. La mer était toute verte, et il y flottait çà et là de grands icebergs. Chacun avait l'air d'une perle, dit-elle, bien qu'il fût beaucoup plus grand que les clochers que bâtissaient les hommes. Il prenait les formes les plus étranges et scintillait comme des diamants. Elle s'était assise sur l'un des plus grands, et tous les voiliers, effrayés, s'écartaient de l'endroit où elle se trouvait, sa longue chevelure au vent. Mais vers le soir, le ciel se couvrit de nuages. Il y eut des éclairs et du tonnerre, tandis que la mer Noire soulevait bien haut les grands blocs de glace et les faisait briller à la lueur des éclairs rouges. Sur tous les bateaux, on cargua les voiles. La terreur se répandit partout. Mais elle, tranquillement assise sur son iceberg flottant, regardait la foudre tomber en zigzag sur l'eau luisante. La première fois qu'une des sœurs sortait ainsi de l'eau, elle était toujours ravie de tout ce qu'elle voyait de nouveau et de beau. Mais comme, une fois qu'elles étaient devenues grandes, elles pouvaient monter quand elles le voulaient, ces choses leur devenaient indifférentes. Elles aspiraient de nouveau à retrouver leur foyer, et au bout d'un mois, elles disaient que c'était tout de même en bas, chez elles, que c'était le plus beau, et qu'on était tellement bien chez soi. Souvent, le soir, les 5 sœurs se prenaient par le bras et montaient côte à côte à la surface de l'eau. Elles avaient des voix ravissantes, plus belles qu'aucune créature humaine, et si une tempête s'annonçait, et qu'elles pouvaient penser que les bateaux allaient faire naufrage, elles nageaient devant les bateaux et chantaient des chants superbes sur la beauté du fond de la mer, et encourageaient les marins à ne pas avoir peur d'y descendre. Mais ceux-ci ne pouvaient pas comprendre les paroles des sirènes. Ils croyaient que c'était la tempête, et ils ne pouvaient d'ailleurs pas découvrir la beauté des profondeurs, car, lorsque le bateau sombrait, les hommes se noyaient, et seuls leurs cadavres arrivaient au château du roi de la mer. Pendant que, le soir, ses sœurs montaient à la surface de la mer en se donnant le bras, la plus jeune restait seule, les suivait du regard, et avait envie de pleurer. Mais une sirène n'a point de larmes, et elle en souffre d'autant plus. « Oh, si seulement j'avais 15 ans, disait-elle. Je sais que je vais beaucoup aimer le monde, d'en haut, et les hommes qui y bâtissent et y habitent. » Elle eut enfin ses 15 ans. « Tu échappes maintenant à notre autorité, dit sa grand-mère, la vieille reine douanière. Viens, et laisse-moi te parer comme tes sœurs. » Et elle posa sur ses cheveux une couronne de lys blanc, dont chaque pétale était la moitié d'une perle, puis la vieille fit attacher à la queue de la princesse 8 grandes huîtres pour faire voir son rang élevé. « Cela fait mal, dit la petite sirène. « Si l'on veut être bien habillé, il faut souffrir un peu, dit la vieille. Oh, comme elle aurait voulu se débarrasser de tout ce luxe et de la lourde couronne. Les fleurs rouges de son jardin lui allaient beaucoup mieux, mais elle n'osait pas revenir sur ce qui avait été fait. « Adieu, dit-elle, et légère et transparente comme une bulle, elle traversa l'eau. Lorsque sa tête apparut à la surface de la mer, le soleil venait de se coucher. Mais tous les nuages brillaient encore, comme des roses et de l'or, et, dans l'air rose pâle, l'étoile du soir scintillait, claire et belle. L'air était doux et frais, la mer parfaitement calme. Il y avait là un grand bateau à 3 mâts, avec une seule voile dressée, car il n'y avait pas le moindre vent, et des matelots étaient assis sur les vergues et sur les cordages. On jouait de la musique et on chantait, et à l'approche de la nuit, on alluma 100 lanternes de toutes les couleurs. On aurait cru que les pavillons de toutes les nations flottaient au vent. La petite sirène nagea jusqu'au hublot du salon, et, à chaque fois que l'eau la soulevait, elle apercevait au travers des vitres transparentes une quantité de personnes élégantes. Mais le plus beau de tous était le jeune prince aux grands yeux noirs. Il ne devait guère avoir plus de 16 ans. On fêtait son anniversaire, et c'était la raison de tout ce faste. Les matelots dansaient sur le pont, et lorsque le jeune prince y monta, plus de 100 fusées s'élevèrent dans les airs. Elles éclairaient comme en plein jour, si bien que la petite sirène fut toute effrayée et qu'elle plongea dans l'eau. Mais elle ressortit bientôt la tête, et alors toutes les étoiles du ciel semblèrent pleuvoir sur elle. Jamais elle n'avait vu un pareil feu d'artifice. De grands soleils tournoyaient, de superbes poissons de feu fendaient l'air bleu, et tout se mêlait dans la mer pure et calme.
Sur le bateau lui-même, il faisait tellement clair qu'on pouvait voir chaque petit cordage, et encore mieux les hommes. Oh, que le jeune prince était beau! Et il serrait la main à tout le monde, riait et souriait, tandis que la musique s'élevait dans la nuit exquise. Il se faisait tard, mais la petite sirène n'arrivait pas à détourner les yeux du bateau et du charmant prince. On n'éteignit les lanternes de toutes les couleurs, les fusées ne montaient plus dans les airs, et les coups de canon avaient cessé, eux aussi. Mais tout au fond de la mer, on entendait un bourdonnement et un grondement. Pendant ce temps, elle restait sur l'eau, balancée par les vagues, ce qui lui permettait de regarder dans le salon. Mais le bateau prit de la vitesse. Les voiles se déployèrent les unes après les autres. Les vagues devinrent alors plus fortes. De gros nuages s'amoncelèrent. Il y eut des éclairs dans le lointain. Oh, un orage terrible se préparait, si bien que les matelots serrèrent les voiles. Le grand bateau se balançait à un rythme effréné sur la mer impétueuse. Les vagues se dressaient comme de hautes montagnes noires qui menaçaient de s'abattre sur le mât, mais le bateau plongeait comme un cygne entre les hautes lames et se laissait soulever de nouveau par les eaux qui s'amoncelaient. La petite sirène trouvait que c'était là un voyage bien amusant, mais les marins n'étaient pas du même avis. Le bateau craquait de toutes parts, les épaisses planches se pliaient sous l'effet des violentes secousses qui en ébranlaient la coque, le mât se brisa comme un jonc, et le bateau donna de la bande, tandis que l'eau pénétrait dans la cale. La petite sirène vit alors qu'ils étaient en danger. Elle devait elle-même prendre garde aux poutres et aux débris du bateau qui flottaient sur l'eau. À un moment, il se fit une telle obscurité qu'elle ne distinguait absolument rien, mais lorsqu'il y eut des éclairs, il fit à nouveau si clair qu'elle reconnut tous ceux qui étaient sur le bateau. Chacun tâchait de se tirer d'affaire du mieux qu'il pouvait. C'est surtout le jeune prince qu'elle cherchait, et elle le vit s'enfoncer dans la mer profonde lorsque le bateau se brisa. Elle fut d'abord très contente, puisqu'il descendait ainsi vers elle, mais elle se souvint ensuite que les humains ne peuvent pas vivre dans l'eau, et qu'il ne pouvait arriver que mort au château de son père. Non, il ne fallait pas qu'il meure. C'est pourquoi elle se faufila alors à la nage entre les poutres et les planches, qui allaient à la dérive à la surface de la mer, oubliant totalement qu'elle aurait pu l'écraser. Elle plongea sous l'eau en profondeur et réapparut entre les vagues, et elle parvint pour finir jusqu'au jeune prince, qui n'arrivait presque plus à nager dans la mer déchaînée. Ses bras et ses jambes commençaient à être épuisés, ses beaux yeux se fermaient. Il serait mort si la petite sirène n'était pas intervenue. Elle tint sa tête au-dessus de l'eau, puis laissa les vagues les entraîner, elle et lui, où elle le voulait. Au matin, la tempête avait cessé. Quant au bateau, il n'en restait plus la moindre trace. Le soleil sortait de l'eau, rouge et éclatant. On avait l'impression que cela faisait revenir la vie sur les joues du prince, mais ses yeux restaient fermés. La sirène déposa un baiser sur son grand et beau front et releva ses cheveux mouillés. Elle trouva qu'il ressemblait à la statue de marbre qu'elle avait en bas dans son petit jardin. Elle lui donna un nouveau baiser, et souhaita qu'il puisse tout de même rester en vie. Elle voyait maintenant devant elle la terre ferme, de hautes montagnes bleues, au sommet desquelles brillait la neige blanche, comme si des cygnes avaient été couchés là. En bas, le long de la côte, il y avait de belles forêts verdoyantes, et sur le devant, il y avait une église ou un couvent, elle ne savait pas au juste, mais c'était en tout cas un édifice. Des citronniers et des orangers poussaient dans le jardin, et devant le portail il y avait de hauts palmiers. La mer formait à cet endroit une petite crique. Elle était tout à fait calme, mais très profonde, jusqu'au rocher autour duquel le sable blanc s'était accumulé. C'est là qu'elle se rendit avec le beau prince, et elle le déposa sur le sable, en prenant surtout bien soin de lui surélever la tête, pour qu'elle soit exposée à la chaleur du soleil. Les cloches du grand édifice blanc se mirent alors à sonner, et un grand nombre de jeunes filles traversa le jardin. La petite sirène s'éloigna alors à la nage, et alla se poster derrière de grosses pierres qui émergeaient de l'eau. Elle se couvrit les cheveux et la poitrine avec de l'écume de mer, pour que personne ne puisse voir son petit visage. Et elle resta aux aguets pour voir qui retrouverait le pauvre prince. Une jeune fille ne tarda pas à venir sur les lieux. Elle parut très effrayée, mais cela ne dura qu'un instant, et elle alla ensuite chercher d'autres personnes, et la sirène vit que le prince reprenait vie, et qu'il souriait à tous ceux qui l'entouraient. Quant à elle, il ne lui adressait pas de sourire. À vrai dire, il ne savait pas qu'elle l'avait sauvé.
Elle en ressentit tant de peine que, lorsqu'on le conduisit dans le grand édifice, elle plongea tristement dans l'eau et retourna au château de son père. Elle avait toujours été silencieuse et réfléchie, mais elle le fut maintenant encore plus. Ses sœurs lui demandèrent ce qu'elle avait vu la première fois qu'elle avait été là-haut, mais elle ne raconta rien. Plus d'une fois, le soir et le matin, elle remonta à l'endroit où elle l'avait laissé le prince. Elle vit mûrir les fruits du jardin, et elle les vit cueillir, et elle vit fondre la neige sur les hautes montagnes. Mais elle ne vit pas le prince, et c'est pourquoi elle rentrait chez elle, toujours plus triste. Sa seule consolation était alors de s'asseoir dans son petit jardin, et d'entourer de ses bras la jolie statue de marbre qui ressemblait au prince. Mais elle ne prenait pas soin de ces fleurs qui poussaient à l'état sauvage, envahissaient les allées, et entrelaçaient leurs longues tiges et leurs feuilles dans les branches des arbres, si bien qu'il faisait très sombre. À la fin, elle n'y tint plus, et elle raconta la chose à l'une de ses sœurs, et, aussitôt, toutes les autres furent au courant, mais elles furent bien les seules, à part quelques autres sirènes qui ne le répétèrent qu'à leurs amis les plus intimes. L'une d'entre elles savait qui était le prince. Elle avait vu aussi la fête célébrée sur le bateau. Elle savait où il était et où se trouvait son royaume. « Viens, petite sœur !» dirent les autres princesses, et, leurs bras sur les épaules les unes des autres, elles montèrent en formant une longue chaîne à la surface de la mer, jusqu'à l'endroit où elles savaient que se trouvait le château du prince. Celui-ci était construit de pierres brillantes d'un jaune clair, avec de grands escaliers de marbre, dont l'un descendait jusqu'à la mer. De superbes coupoles, dorées, s'élevaient au-dessus du toit, et, entre les couronnes qui entouraient tout le bâtiment, il y avait des statues de marbre qui paraissaient vivantes. Par les vitres claires, des hautes fenêtres, le regard pénétrait dans les salles les plus magnifiques où pendaient de riches rideaux de soie et de précieuses tentures, et où tous les murs étaient ornés de grands tableaux qui étaient très plaisants à regarder. Au milieu de la plus grande salle jaillissait un grand jet d'eau, dont la gerbe s'élançait vers la coupole de verre du plafond, à travers laquelle les rayons du soleil se reflétaient sur l'eau et sur les plantes ravissantes qui poussaient dans la grande vasque. Elle savait maintenant où il habitait, et elle y revint souvent le soir et la nuit. Elle s'avançait dans l'eau, bien plus près de la terre qu'aucune des autres n'avait osé le faire, et elle alla même jusqu'à l'étroit canal qui passait sous le superbe balcon de marbre, qui projetait son ombre bien loin sur l'eau. Elle restait là, assise, à regarder le jeune prince qui croyait tout seul au clair de lune. Souvent, elle le vit passer le soir, au son de la musique, dans son superbe bateau où les drapeaux flottaient au vent. Elle regardait timidement entre les roseaux verts, et, si le vent agitait son long voile argenté, et que quelqu'un le voyait, il croyait que c'était un cygne qui déployait ses ailes. Souvent, la nuit, lorsque les pêcheurs étaient en mer avec leurs falots, elle les entendit dire beaucoup de bien du jeune prince, et elle se réjouissait de lui avoir sauvé la vie lorsqu'il était ballotté par les vagues. À demi-mort, et elle pensait que sa tête s'était appuyée fortement sur sa poitrine, et qu'elle lui avait donné d'ardents baisers. Il ne savait rien de tout cela, et ne pouvait même pas rêver d'elle. Son amour pour les humains augmenta de plus en plus, et elle souhaitait de plus en plus pouvoir monter parmi eux. Leur monde lui semblait bien plus vaste que le sien. Ils pouvaient en effet survoler la mer avec leurs bateaux, grimper sur les hautes montagnes au-dessus des nuages, et les pays qu'ils possédaient s'étendaient avec leurs forêts et leurs champs hors de la portée de son regard. Il y avait tant de choses qu'elle aurait voulu savoir, mais ses sœurs ne pouvaient pas répondre à tout. C'est pourquoi elle interrogeait sa vieille grand-mère, qui connaissait bien le monde supérieur, comme elle appelait fort justement les pays d'au-dessus de la mer. « Si les humains ne se noient pas, demanda la petite sirène, peuvent-ils vivre toujours? Ne meurent-ils pas, comme nous, ici au fond de la mer? Si, dit la vieille, ils doivent aussi mourir, et leur existence est même plus courte que la nôtre. Nous pouvons atteindre 300 ans, puis, lorsque nous cessons d'exister ici, nous nous transformons simplement en écume à la surface de l'eau. Nous n'avons même pas de tombe ici, en bas, parmi ceux qui nous sont chers. Nous n'avons pas d'âme immortelle, nous ne reprenons jamais vie. Nous sommes comme le roseau vert qui, une fois coupé, ne peut pas reverdir. Les humains, au contraire, ont une âme qui vit toujours, qui vit après que leur corps s'est changé en poussière. Elle s'élève dans l'air limpide jusqu'aux étoiles scintillantes. De même que nous nous élevons au fond de la mer, pour voir le pays des humains, ainsi
eux s'élèvent jusqu'à des lieux inconnus, pleins de délices que nous ne pourrons jamais voir. Pourquoi ne nous a-t-il pas été donné une âme immortelle ? Dit la petite sirène, attristée. Je donnerais volontiers les 300 ans que j'ai à vivre pour être un humain, ne serait-ce qu'un jour, et avoir part ensuite au monde céleste. Il ne faut pas penser à ces choses-là, dit la vieille. Nous sommes bien plus heureux ici en bas que les humains là-haut. Il faudra donc que je meure et flotte sous la forme d'écume sur la mer. Je n'entendrai plus la musique des vagues, ne verrai plus les fleurs ravissantes ni le soleil rouge. Est-ce que je ne peux rien faire pour acquérir une âme éternelle ? Non, dit la vieille, à moins qu'un humain s'éprenne de toi à tel point que tu sois pour lui plus que père et mère, qu'il s'attache à toi de toute sa pensée et de tout son amour, et qu'il fasse mettre par le pasteur sa main droite dans la tienne, en promettant de t'être fidèle ici et pour toute l'éternité. Alors son âme passerait dans ton corps, et tu aurais aussi part au bonheur des humains. Il te donnerait une âme, et conserverait pourtant la sienne, et cela ne pourrait jamais se faire, ce qui, justement, est ravissant ici dans la mer, ta queue de poisson. Ils la trouvent affreuse là-haut sur la terre. Ils n'ont pas plus de bon sens que cela. Que veux-tu ? Chez eux, pour être beau, il faut avoir 2 colonnes peu maniables, qu'ils appellent jambes. La petite sirène soupira en regardant tristement sa queue de poisson. Soyons contentes, dit la vieille. Sautons et amusons-nous pendant les 300 années de vie qu'ils nous ont données. C'est tout de même un laps de temps assez long, et on n'en éprouve que plus de plaisir ensuite, quand on se repose dans sa tombe. Ce soir, il y a bal à la cour. Il faut dire que c'était une magnificence comme on n'en voit jamais sur la terre. Les murs et le plafond de la grande salle de danse étaient d'un vert épais, mais clair. Plusieurs centaines de coquillages énormes, roses et verprés, étaient alignés de chaque côté et laissaient s'échapper une flamme bleue qui illuminait toute la salle et rayonnait au travers des murs. De sorte que, à l'extérieur, la mer était tout éclairée, et on y voyait des poissons innombrables, grands et petits, qui venaient nager tout près du mur de verre. Les uns avaient des écailles scintillantes de couleur pourpre, les autres couleur d'argent et d'or. Au milieu de la salle coulait un large fleuve, sur lequel dansaient tritons et sirènes au son de leurs voix ravissantes. Les hommes sur la terre n'ont pas d'aussi belle voix. La petite sirène fut celle qui chanta le mieux, et elle fut applaudie. Et pendant un instant, elle ressentit de la joie dans son cœur, car elle savait qu'elle avait la plus belle voix de tous ceux qui vivaient sur la terre et dans la mer. Mais bientôt, elle se remit à penser au monde au-dessus d'elle. Elle ne pouvait pas oublier le beau prince, ni son chagrin de ne pas avoir, comme lui, une âme immortelle. C'est pourquoi elle sortit tout doucement du château de son père, et, tandis qu'à l'intérieur tout était chant et gaieté, elle s'assit tristement dans son petit jardin. Elle entendit alors le son d'un corps traverser l'eau et descendre jusqu'à elle, et elle pensa : il est certainement en train de partir en bateau là-haut, celui que j'aime plus que père et mère, celui qui occupe toutes mes pensées, et entre les mains duquel je voudrais confier le bonheur de ma vie. Je veux risquer tout pour le gagner, lui, ainsi qu'une âme immortelle. Pendant que mes sœurs dansent dans le château de mon père, je vais aller trouver la sorcière de la mer, dont j'ai toujours eu si peur. Elle saura peut-être me conseiller et m'aider. Et la petite sirène sortit de son jardin et se dirigea vers les tourbillons mugissants derrière lesquels habitait la sorcière. Jamais elle n'avait suivi ce chemin. Il n'y poussait ni fleurs, ni herbes marines. Seul le sable nu et gris s'étendait jusqu'aux tourbillons, où l'eau, comme des roues de moulin assourdissantes, tournait sur elle-même, entraînant dans les profondeurs tout ce qu'elle pouvait attraper. Il fallait qu'elle traverse ces tourbillons fracassants pour arriver dans le district de la sorcière. Et là, le seul chemin qui s'offrait à elle, sur une longue distance, passait par la vase chaude et bouillonnante que la sorcière appelait sa tourbière. Sa maison se trouvait derrière, au milieu d'une étrange forêt. Tous les arbres et tous les buissons étaient des polypes, moitié animaux, moitié plantes. Ils ressemblaient à des serpents à 100 têtes sortant de terre. Toutes les branches étaient des bras longs et gluants, aux doigts souples comme des vers, et toutes leurs articulations étaient en mouvement, depuis leurs racines jusqu'à leur extrémité. Ils s'enlaçaient autour de tout ce qu'ils pouvaient saisir dans la mer et ne le lâchaient plus.
La petite sirène était tout effrayée, et elle n'osait plus pas avancer. La peur lui faisait battre le cœur. Elle était sur le point de s'en retourner, mais elle pensa alors au prince et à l'âme de l'homme, et cela lui donna du courage. Elle attacha autour de sa tête sa longue chevelure flottante, pour que les polypes ne puissent pas la saisir, croisa ses mains sur sa poitrine, et s'élança, rapide comme un poisson qui vole au travers de l'eau, parmi les hideux polypes, qui étendaient vers elle leurs bras et leurs doigts agiles. Elle vit que chacun d'entre eux serrait quelque chose qu'ils avaient attrapé, que des centaines de petits bras retenaient, comme autant de solides liens de fer. Des êtres humains qui avaient péri en mer et qui avaient sombré dans les profondeurs apparaissaient sous la forme de squelettes blancs entre les bras des polypes. Ceux-ci étreignaient des gouvernails et des coffres, des carcasses d'animaux terrestres et une petite sirène qu'ils avaient saisie et étouffée. Ce fut presque le plus épouvantable pour elle. Elle arriva ensuite dans une grande clairière au sol gluant, où de grosses couleuvres grasses s'ébattaient en montrant leur affreux ventre jaunâtre. Au milieu de cette clairière, on avait construit une maison avec des ossements blancs de naufragés. C'est là que se trouvait la sorcière de la mer. Elle était en train de donner à manger à un crapaud qui venait se servir dans sa bouche, comme lorsque les humains donnent du sucre à un petit canari. Elle appelait les affreuses couleuvres grasses ses petits poussins et les laissait se vautrer sur sa grosse poitrine flasque. « Je sais bien ce que tu veux, dit la sorcière de la mer. C'est bête de ta part. Mais tu auras tout de même ce que tu veux, car cela te portera malheur, ma jolie princesse. Tu voudrais te débarrasser de ta queue de poisson et la remplacer par 2 moignons pour pouvoir marcher comme les hommes, afin que le jeune prince puisse tomber amoureux de toi, qu'il t'appartienne et que tu obtiennes aussi une âme immortelle. » À ces mots, la sorcière éclata d'un rire si bruyant et si horrible que le crapaud et les couleuvres tombèrent sur le sol, où ils continuèrent à grouiller. « Tu arrives justement au bon moment, dit la sorcière. Demain, au lever du soleil, je n'aurais pas pu t'aider. Il aurait fallu que tu attendes encore 1 année. Je vais te préparer un breuvage que tu emporteras à terre. Avant le lever du soleil, tu t'assiéras sur le rivage et tu le boiras. Et alors ta queue se fendra, et en se rétrécissant, elle se transformera en ce que les hommes appellent de jolies jambes. Mais cela te fera mal, ce sera comme si une épée tranchante te transperçait. Tous ceux qui te verront diront qu'ils n'ont jamais vu d'enfant d'homme plus ravissante. Tu conserveras ta démarche légère et gracieuse. Nulle danseuse ne pourra évoluer aussi légèrement que toi. Mais chaque pas que tu feras te causera autant de douleur que si tu marchais sur un couteau bien affilé qui fera couler ton sang. Si tu es prête à endurer toutes ces souffrances, je pourrai t'aider. J'y suis prête, dit la petite sirène d'une voix tremblante, en pensant au prince et à l'âme immortelle qu'elle voulait gagner. Mais souviens-toi, dit la sorcière, qu'une fois changé en être humain, jamais tu ne pourras plus redevenir sirène. Jamais tu ne pourras traverser l'eau pour retourner auprès de tes sœurs dans le château de ton père. Et si tu ne gagnes pas l'amour du prince, de sorte qu'il oublie père et mère à cause de toi, qu'il s'attache à toi de toute sa pensée et fasse mettre par le pasteur sa main dans la tienne, pour que vous soyez mari et femme, tu n'auras pas d'âme immortelle. S'il se marie avec une autre, le lendemain matin, ton cœur se brisera, et tu ne seras plus que de l'écume sur l'eau. Je le veux, dit la petite sirène, pâle comme une morte. Mais il faut que tu me paies moi aussi, dit la sorcière, et ce n'est pas peu de choses que je te demande. De tous ceux qui sont ici au fond de la mer, c'est toi qui as la voix la plus ravissante. Grâce à elle, tu crois pouvoir ensorceler le prince, mais cette voix, tu dois me la donner. Je veux ce que tu as de meilleur en échange de mon précieux breuvage, car c'est mon propre sang que je dois y mettre, pour qu'il soit coupant comme une épée à double tranchant. Mais, si tu prends ma voix, demande la petite sirène, que me restera-t-il ? Ta charmante silhouette, dit la sorcière, ta démarche dansante, et tes yeux expressifs, c'est assez pour séduire le cœur d'un homme. Et alors, as-tu perdu courage ? Tire ta petite langue, afin que je la coupe pour me payer, et je te donnerai le puissant breuvage. Soit, dit la petite sirène, et la sorcière mit son chaudron sur le feu pour préparer le breuvage magique. La propreté est une bonne chose, dit-elle en récurant le chaudron
avec les couleuvres dont elle avait fait un nœud. Elle se fit ensuite une tenaille à la poitrine et laissa couler goutte à goutte son sang noir dans le chaudron. La vapeur prit les formes les plus étranges. Il y avait de quoi être terrifié. À chaque instant, la sorcière ajoutait de nouveaux ingrédients dans le chaudron, et, lorsque la mixture bouillit à gros bouillon, on aurait cru qu'un crocodile versait des larmes. À la fin, le breuvage fut prêt. Il avait l'aspect de l'eau la plus pure. Le voici, dit la sorcière, et elle coupa la langue de la petite sirène, qui était maintenant muette, et ne pouvait ni chanter ni parler. Si les polypes veulent te saisir, quand tu t'en retourneras par ma forêt, dit la sorcière, tu n'as qu'à leur jeter une goutte de ce breuvage, et leurs bras et leurs doigts éclateront en 1000 morceaux. Mais la petite sirène n'eut pas à le faire, car les polypes reculaient effrayés en voyant le breuvage lumineux qui brillait dans sa main comme une étoile scintillante. Ainsi, elle traversa rapidement la forêt, la tourbière et les tourbillons mugissants. Elle aperçut le château de son père. Les lumières de la grande salle de danse étaient éteintes. Tout le monde dormait, sans doute. Mais elle n'osa pourtant pas aller les voir, maintenant qu'elle était muette et qu'elle voulait les quitter pour toujours. Il lui semblait que son cœur se brisait de chagrin. Elle se glissa dans le jardin, cueillit une fleur du parterre de chacune de ses sœurs, envoya du bout des doigts 1000 baisers au château et monta à travers la mer bleu sombre. Le soleil ne s'était pas encore levé lorsqu'elle vit le château du prince et qu'elle gravit le splendide escalier de marbre. Il y avait un beau clair de lune. La petite sirène but le breuvage brûlant au goût âcre, et ce fut comme si une épée à double tranchant traversait son corps délicat. Elle s'évanouit et resta comme morte. Quand le soleil brilla sur la mer, elle se réveilla et elle sentit une douleur cuisante. Mais, debout devant elle, se tenait le charmant jeune prince. Il la fixait de ses yeux noirs comme jet, si bien qu'elle baissa les siens et vit que sa queue de poisson avait disparu et qu'elle avait les plus jolies jambes blanches qu'une jeune fille pouvait avoir. Mais elle était entièrement nue, c'est pourquoi elle s'enveloppa dans sa longue chevelure. Le prince lui demanda qui elle était et comment elle était arrivée là, et elle le regarda d'un air doux et pourtant si triste avec ses yeux bleu foncé, car, bien sûr, elle ne pouvait pas parler. Il la prit alors par la main et la conduisit au château. À chaque pas qu'elle faisait, elle avait l'impression de marcher sur des aiguilles pointues et des couteaux aiguisés, comme la sorcière l'en avait averti. Mais elle supporta cela volontiers. Sa main, dans celle du prince, elle monta, légère comme une bulle, et il s'étonna avec tous les autres de voir sa démarche gracieuse et souple. On lui mit de précieux vêtements de soie et de mousseline. Elle était la plus belle de tout le château, mais elle était muette. Elle ne pouvait ni chanter ni parler. De gracieuses esclaves, vêtues de soie et d'or, s'avancèrent et chantèrent devant le prince et le couple royal, ses parents. L'une d'elles chanta mieux que toutes les autres, et le prince applaudit et lui sourit, et la petite sirène en fut attristée. Elle savait qu'elle aurait chanté beaucoup mieux encore. Elle pensa « Oh, si seulement il savait que, pour être auprès de lui, je cédais ma voix à tout jamais. » Puis les esclaves exécutèrent des danses gracieuses et légères, au son de la musique la plus superbe. Alors, la petite sirène éleva ses beaux bras blancs, se dressa sur la pointe des pieds, et dansa comme personne ne l'avait encore fait, presque sans frôler le plancher. Chaque mouvement qu'elle faisait révélait davantage son charme, et ses yeux parlaient plus profondément au cœur que le chant des esclaves. Tout le monde en fut émerveillé, surtout le prince, qui l'appela sa petite enfant trouvée, et elle dansa encore plus, bien qu'à chaque fois que son pied touchait le sol, ce fut comme si elle avait marché sur des couteaux aiguisés. Le prince dit qu'elle resterait toujours avec lui, et lui permit de dormir à sa porte, sur un coussin de velours. Il lui fit faire un costume d'homme pour qu'elle puisse le suivre à cheval. Ils traversèrent les forêts, parfumées, où les branches vertes lui frappaient les épaules, et où les petits oiseaux chantaient dans le frais feuillage. Elle escalada avec le prince les hautes montagnes, et bien que ses pieds aient été en sang, comme chacun pouvait le voir, elle riait pourtant, et elle le suivit sur les hauteurs, jusqu'à ce qu'il voie les nuages passer au-dessous d'eux, comme un vol d'oiseaux partant vers des pays lointains. La nuit, au château du prince, quand les autres dormaient, elle descendait le grand escalier de marbre, et elle rafraîchissait ses pieds brûlants dans l'eau froide de la mer.
Elle pensait alors à ceux qu'elle avait laissés en bas, au fond de l'eau. Une nuit, ses sœurs arrivèrent en se tenant par le bras. Elle chantait tristement en nageant à la surface de l'eau, et elle leur fit signe. Elles la reconnurent et lui dirent toute la peine qu'elle leur avait causée. Toutes les nuits, elle revint lui rendre visite, et une nuit, elle vit au loin la vieille grand-mère qui depuis de nombreuses années n'avait pas mis la tête hors de l'eau, ainsi que le roi de la mer avec sa couronne sur la tête. Il tendait les mains vers elle, mais n'osait pas s'approcher de la terre, autant que ses sœurs. L'affection que le prince avait pour elle grandissait de jour en jour. Il l'aimait comme on peut aimer une enfant bonne et gentille, mais il ne lui venait pas à l'idée d'en faire sa reine. Et il fallait pourtant qu'elle devienne sa femme, sinon elle ne pourrait pas avoir une âme immortelle, et le lendemain du jour des noces du prince, elle se transformerait en écume sur la mer. « Est-ce que ce n'est pas moi que tu aimes plus que toutes ?» Voilà ce que semblaient dire les yeux de la petite sirène lorsque, la prenant dans ses bras, il déposait un baiser sur son beau front. « Si, c'est toi qui m'es la plus chère, disait le prince, car c'est toi qui as le meilleur cœur de toutes. Tu m'es la plus dévouée, et tu ressembles à une jeune fille que j'ai vue un jour, mais que sans doute je ne retrouverai jamais. J'étais sur un bateau qui fit naufrage, les vagues me poussèrent vers la côte, près d'un temple sacré, dans lequel servaient plusieurs jeunes filles. La plus jeune me trouva sur le rivage et me sauva la vie. Je ne l'ai vue que 2 fois. C'est elle seule que j'aurais pu aimer dans ce monde, mais tu lui ressembles. Tu prends presque la place de son image dans mon âme. Elle appartient au temple sacré, et c'est pourquoi ma bonne étoile t'a envoyé vers moi. Jamais nous ne nous séparerons. Hélas, il ne sait pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie, pensa la petite sirène. Je l'ai porté sur la mer jusqu'à la forêt où se trouve le temple. J'étais posté derrière l'écume, et je regardais si personne ne viendrait. J'ai vu la belle jeune fille qu'il aime plus que moi. Et la petite sirène poussait de profonds soupirs, mais elle ne pouvait pas pleurer. La jeune fille appartient au temple sacré, a-t-il dit. Elle ne sort jamais pour se mêler au monde. Ils ne se reconnaîtront plus. Je suis auprès de lui. Je le vois tous les jours. Je veux prendre soin de lui, l'aimer, lui consacrer ma vie. Mais voilà que le prince va se marier et prendre la charmante fille du roi voisin, racontait-on. C'est pour cela qu'il équipe un si superbe bateau. On dit bien que le prince part visiter les terres du roi voisin, mais c'est pour voir la fille du roi. Il emmène avec lui une suite importante. Mais la petite sirène secouait la tête en riant. Elle connaissait les pensées du prince bien mieux que tous les autres. « Il faut que je parte, » lui avait-il dit. « Il faut que je voie la belle princesse. Mes parents le demandent. Mais ils n'ont pas l'intention de me forcer à la ramener à la maison pour en faire ma femme. Je ne peux pas l'aimer. Elle ne ressemble pas à la belle jeune fille du temple à laquelle tu ressembles. Si je devais un jour choisir une épouse, ce serait plutôt toi, mon enfant trouvé muette aux yeux expressifs. » Et il baisa sa bouche rouge, joua avec sa longue chevelure, et reposa sa tête sur son cœur, qui se mit à rêver de bonheur humain et d'une âme immortelle. « J'espère que tu ne crains pas la mer, mon enfant muette, » dit-il lorsqu'ils se retrouvèrent sur le superbe bateau qui devait le conduire jusqu'au terme du roi voisin. Et il lui parla de tempêtes et de mer calme, de poissons étranges au fond des eaux, et de ce que le plongeur y avait vu. Et elle souriait en l'entendant parler de ces choses, car elle connaissait mieux que quiconque le fond de la mer. Dans la nuit, au clair de lune, alors que tout le monde dormait, hormis l'homme qui était à la barre, elle était assise près du bastingage et plongeait ses regards dans l'eau limpide. Elle crut alors apercevoir le château de son père. Sa vieille grand-mère se tenait en haut d'une tour, sa couronne d'argent sur la tête, et cherchait à discerner la quille du bateau au travers des forts courants. Ses sœurs montèrent alors à la surface de l'eau, fixèrent sur elle un regard triste en tordant leurs mains blanches. Elle leur fit signe, sourit et voulut leur dire qu'elle allait bien et qu'elle était heureuse, mais le mousse s'approcha d'elle et les sœurs replongèrent, si bien qu'il demeura convaincu que ce qu'il avait vu de blanc était de l'écume sur la mer. Le lendemain matin, le bateau fit son entrée dans le port de la magnifique ville où résidait le roi voisin. Toutes les cloches sonnèrent, le son des trompettes retentit du haut des tours, tandis que les soldats étaient rangés, bannières au vent, avec leurs baïonnettes étincelantes. Il y eut une fête tous les jours. Bals et réceptions se succédaient, mais la princesse n'était pas encore là. On l'avait loin de là, dans un temple sacré, disait-on, où elle apprenait toutes les vertus royales. Enfin elle parut.
La petite sirène était bien curieuse de voir sa beauté, et elle dut reconnaître qu'elle n'avait jamais vu une aussi gracieuse silhouette. Sa peau était fine et délicate, et derrière ses longs cils froncés, souriaient deux yeux fidèles d'un bleu sombre. C'est toi, dit le prince, c'est toi qui m'as sauvé lorsque je gisais sur le rivage comme un cadavre. Et il serra dans ses bras sa fiancée rougissante. Oh, c'est trop de bonheur, dit-il à la petite sirène, ce qui m'arrive est ce qu'il y a de meilleur. Je n'aurais jamais osé l'espérer. Tu vas te réjouir de mon bonheur, car tu m'aimes plus que toutes les autres. Et la petite sirène lui baisa la main, et elle croyait déjà sentir son cœur se briser. Le matin du jour où les noces devaient avoir lieu, elle devait en effet mourir et se transformer en écume sur la mer. Toutes les cloches des églises sonnèrent. Les héros parcoururent les rues à cheval pour énoncer les fiançailles. Sur tous les autels, de l'huile parfumée brûlait dans de précieuses lampes d'argent. Les pasteurs agitèrent leurs encensoirs. Les deux fiancés se tendirent la main et reçurent la bénédiction de l'évêque. La petite sirène était habillée de soie et d'or, et elle tenait la traîne de la mariée. Mais ses oreilles n'entendaient pas la musique de fête, ses yeux ne voyaient pas la cérémonie sacrée. Elle pensait à la nuit de sa mort, à tout ce qu'elle avait perdu dans ce monde. Le soir même, les époux s'embarquèrent, les canons tonnèrent, tous les drapeaux flottaient au vent, et au milieu du bateau, on avait dressé une tente précieuse d'or et de pourpre, avec les coussins les plus moelleux. C'est là que le couple royal devait dormir dans la nuit calme et fraîche. Les voiles se gonflèrent au vent, et le bateau glissa légèrement, sans beaucoup bouger, sur la mer limpide. À l'approche de la nuit, on alluma des lampes de toutes les couleurs, et les marins se mirent à danser joyeusement sur le pont. La petite sirène pensa alors au jour où, pour la première fois, elle était montée à la surface de la mer, et avait vu le même faste et la même joie, et elle se mêla aussi à la danse tourbillonnante, volant comme vole l'hirondelle lorsqu'elle est poursuivie, et tout le monde l'acclama et l'admira. Jamais elle n'avait dansé si merveilleusement. Quelque chose comme des couteaux affilés coupaient ses pieds délicats, mais elle ne le sentait pas. La blessure qu'elle ressentait dans son cœur était plus douloureuse. Elle savait que c'était le dernier soir qu'elle voyait celui pour qui elle avait quitté sa famille et son foyer, donné sa voix ravissante et enduré tous les jours des souffrances interminables, sans qu'il s'en soit douté. C'était la dernière nuit qu'elle respirait le même air que lui, voyait la mer profonde et le ciel bleu et étoilé. Une nuit éternelle, sans pensée ni rêve l'attendait. Elle qui n'avait pas d'âme, qui ne pouvait pas en gagner une. Sur le bateau, tout ne fut que joie et gaieté, jusque bien après minuit. Elle rit et dansa avec la pensée de la mort dans le cœur. Le prince embrassait sa charmante épouse, et elle jouait avec ses cheveux noirs. Et ils allèrent se reposer dans la magnifique tente, en se tenant par les bras. Tout devint silencieux sur le bateau. Seul le pilote resta debout près du gouvernail. La petite sirène appuya ses bras blancs sur le bastingage et resta à regarder vers l'Orient, du côté de l'aurore. Elle savait que le premier rayon de soleil la tuerait. Elle vit alors ses sœurs sortir de la mer. Elles étaient pâles comme elle. Leurs longues et belles chevelures ne flottaient plus au vent. Elles avaient été coupées. Nous l'avons donnée à la sorcière pour qu'elle te vienne en aide et que tu ne meures pas cette nuit. Elle nous a donné un couteau. Le voici. Vois-tu comme il est tranchant ? Avant le lever du soleil, il faut que tu l'enfonces dans le cœur du prince, et alors son sang, encore chaud, jaillira sur tes pieds, et ils te souderont pour former une queue de poisson, et tu redeviendras sirène. Tu pourras venir nous rejoindre dans l'eau, et vivre tes 300 ans avant de te transformer en écume, morte et salée. Dépêche-toi, l'un de vous deux, lui ou toi, doit mourir avant le lever du soleil. Notre vieille grand-mère a un tel chagrin que ses cheveux blancs sont tombés, comme les nôtres sous les ciseaux de la sorcière. Tue le prince et reviens. Dépêche-toi. Vois-tu cette bande rouge dans le ciel ? Dans quelques minutes, le soleil va se lever et il te faudra mourir. Et elles poussèrent un soupir étrangement profond, puis elles disparurent dans les flots. La petite sirène écarta le rideau de pourpre de la tente et elle vit la charmante mariée qui dormait, la tête posée sur la poitrine du prince. Elle s'inclina vers lui, déposa un baiser sur son beau front, regarda le ciel, où les lueurs de l'aurore se faisaient de plus en plus vives, regarda le couteau tranchant et fixa de nouveau les yeux sur le prince, qui prononçait, en rêvant, le nom de son épouse. Elle seule occupait ses pensées, et le couteau trembla
dans la main de la sirène, mais elle le lança alors loin dans les vagues, qui se colorèrent de rouge à l'endroit où il tomba. On aurait cru que des gouttes de sang perlaient à la surface de l'eau. Elle regarda encore une fois le prince, les yeux à demi éteints, se précipita du bateau dans la mer et sentit son corps se dissoudre en écume. Le soleil était en train de s'élever au-dessus de la mer. Ses rayons doux et bienfaisants tombaient sur l'écume froide comme la mort, et la petite sirène ne sentait pas la mort. Elle voyait le soleil brillant, et au-dessus d'elle flottaient des centaines de jolies créatures transparentes. Au travers d'elle, elle voyait les voiles blanches du bateau et les nuages rouges du ciel, leur voix étant une mélodie, mais elle était si subtile qu'aucune oreille humaine ne pouvait les entendre, de même qu'aucun œil humain ne pouvait les voir. Sans elles, par le seul effet de leur légèreté, elles flottaient dans l'air. La petite sirène vit qu'elle avait un corps comme le leur. Il se levait de plus en plus haut au-dessus de l'écume. « Chez qui est-ce que j'arrive ?» dit-elle, et sa voix avait le même son que celle des autres créatures. Elle était si subtile qu'aucune musique terrestre ne peut la reproduire. « Chez les filles de l'air, » répondirent les autres. « La sirène n'a pas d'âme immortelle, et elle ne peut en obtenir une que si elle gagne l'amour d'un homme. Sa vie éternelle dépend d'un pouvoir étranger. Les filles de l'air n'ont pas non plus d'âme immortelle, mais elles peuvent s'en créer une par de bonnes actions. Nous volons vers les pays chauds, où l'air pestilentiel tue les hommes. Nous y apportons de la fraîcheur. Nous répandons dans l'atmosphère le parfum des fleurs, et apportons le réconfort et la guérison. Lorsque nous nous sommes efforcés de faire le bien, pendant 300 ans, nous recevons une âme immortelle, et avons part au bonheur éternel des hommes. Pauvre petite sirène, tu as recherché de tout ton cœur la même chose que nous. Tu as enduré des souffrances, tu t'es élevé jusqu'au monde des esprits de l'air, et maintenant tu peux toi-même te créer une âme immortelle, en faisant de bonnes actions pendant 300 ans. Et la petite sirène éleva ses bras transparents vers le soleil de Dieu, et pour la première fois, des larmes lui vinrent. Sur le bateau, il y avait de nouveau du bruit et de l'animation. Elle vit le prince et sa belle épouse la chercher. Il fixait tristement l'écume bouillonnante, comme s'il savait qu'elle s'était précipitée dans les flots. Invisible, elle déposa un baiser sur le front de la mariée, adressa un sourire au prince, et monta avec les autres enfants de l'air sur le nuage rose qui naviguait dans l'atmosphère. Dans 300 ans, nous entrerons de la même manière dans le royaume de Dieu. Nous pouvons même y parvenir avant, chuchota quelqu'un. Nous pénétrons sans être vus dans les maisons des hommes où il y a des enfants, et à chaque fois que nous trouvons un enfant gentil qui cause de la joie à ses parents et qui mérite leur amour, Dieu écourte notre temps d'épreuve. L'enfant ne sait pas quand nous volons au travers de la pièce, et si la joie qui nous inspire nous fait sourire, nos 300 ans sont abrégés d'une année. Mais si nous voyons un enfant vilain et méchant, nous sommes obligés de verser des larmes de chagrin, et chaque larme ajoute un jour à notre temps d'épreuve.